Tuꞈ hpaˇ k'a maˇ cawˬ shiˍ htaˇ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ maˬ cawˬ taˍ yoˬ. Naˆ chu-oˬ, G'uiˬsha cawˬ hehˍ nyi hk'aˬ hk'e te shiˍ aꞈ le. G'uiˬsha nehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mvuhˇ haw chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ heu cawˇ a ve, G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ aꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ a nyi chaw yaˇ mawˬ g'a ve, awˬ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha hehꞈ uˉ aꞈ le. Chi teˇ hkeuꞈ ngaˬ htaꞈ a ciˉ uˉ maˍ laˇ sheˍ. Uˉ tcuhˉ daꞈ a. Nawˬ na nyi laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi a, uˉ tcuhˉ uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ yoˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le na g'a viˉ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ guiˬ chi ve hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hkeuꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ shiˍ ve htaꞈ te leh, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha chi hk'aˇ oˇ hk'aˇ cawˬ yoˬ haꞈ dawˇ chehˇ yoˬ. G'uiˬsha hk'a taˍ ve suhˆ cehˬ lawˆ cehˬ mvuhˇ niˬ ha pa htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ leh oˉ k'oˆ htuꞈ chehˇ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ-oˬ, nawˬ cuˇ na nyi laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ ceuˬ ceuˬ ngaˬ nawˬ cuˇ htaꞈ uˉ maˍ laˇ sheˍ. Hk'a chaˇ na nyi mehˍ. Chi mvuhˇmiˬ guiˬ hk'oˆ nyi chaw yaˇ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh, nyi mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ yawˇ chi ve aꞈ meuˇ ha hpehꞈ yoˬ. Meuˇ ha chi ve aꞈ a nyi mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a, a nyi laꞈ k'awꞈ yuˬ leh maˇ yuˬ g'a hk'a hpehꞈ yoˬ. Yawˇ hk'a kaꞈ mvuhˇmiˬ guiˬ chi hk'aw lo awˬ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi chaw yaˇ maꞈ uˉ, vaꞈ g'aˆ yaˇ maꞈ uˉ, chi ve shaˉ gawˬ g'a chehˇ ve meuˇ ha chi htaꞈ te leh gawˬ g'a chehˇ yoˬ. Chi hk'a teꞈ shu shu-aˉ G'uiˬsha htaꞈ nyi mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a. Yawˇ hk'a kaꞈ G'uiˬsha awˬ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ-oˬ, G'uiˬsha cawˬ taˍ ve htaꞈ nyi hk'aw hk'a te leh shiˍ g'a tuˬ le. Hk'a taˍ ve mvuhˇmiˬ leh nyi-oˬ mvuhˇ htaꞈ lo nyi chiˇ nyi htaˇ, hk'a laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ ceuˬ ceuˬ ve htaꞈ nyi shiˍ g'a yoˬ. Tawˇ hpawˇ hkawˇ te naˇ, nawˬ ve yehˬ nawˬ maꞈ te naˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˬ la g'a. A nyi te htaˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve hk'a teꞈ shu-aˉ, mvuhˇ niˬ ha pa leh mvuhˇ keu leh suhˆ cehˬ lawˆ cehˬ, suhˉ veˆ, yawˇ chi ha mawˬ htaꞈ nyi nyi htaˇ, hk'a laˇ taˍ ve G'uiˬsha awˬ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve nyi shiˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bawꞈ hk'aw uˉ taˍ ve, G'uiˬsha tuꞈ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ shiˍ htaˇ yawˇ cawˬ taˍ yoˬ, uˉ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ-oˬ, G'uiˬsha htoꞈ htoꞈ vaꞈ g'aˆ yaˇ la nyi chaw yaˇ hk'a maꞈ shuˍ, yawˇ awˬ ha hpehꞈ la, mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw leh mvuhˇ htaꞈ chi ve hk'aw teˇ kaˬ le le yawˇ chehˇ taˍ yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cuˇ htaꞈ yawˇ maꞈ heu cawˇ, shaˉ g'awˬ tuˬ htaꞈ yawˇ maꞈ heu cawˇ, chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ yawˇ maꞈ heu cawˇ. Yawˇ tuꞈ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ shiˍ htaˇ-oˬ, awˬ peu peu-aˬ htaˇ lo kaꞈ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chiˇ tawˆ leh suh ve maˇ cawˬ. Hk'a taˍ ve chi hk'a peuˬ-aˉ yawˇ htaꞈ te leh cawˬ taˍ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ-oˬ, G'uiˬsha nyi chaw yaˇ htaꞈ uˉ ceuˉ suh yoˬ. Nyi pa nyi mehꞈ nyi yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'a yawˇ nyi htaꞈ haꞈ chehˇ yoˬ. Nyi chaw yaˇ pehˬ pun yawˇ teˇ ceuˬ le le hk'a taˍ yoˬ. G'uiˬsha hk'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ-aˉ tehꞈ nyi hawˇ luˬ tuˬ yoˬ, mehˉ ciˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'a kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ maˬ awˬ ceuˬ ceuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ haꞈ nawˬ cuˇ htaꞈ uˉ maˍ laˇ chehˇ yoˬ. G'uiˬsha chi taˇ mawˇ ve suh ve maˇ cawˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi chaw yaˇ hk'a maˇ yaꞈ. Yawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ kaꞈ maꞈ heu cawˇ. G'uiˬsha yawˇ uˉ taˍ ve mawˇ chi ve mawˇ htaꞈ yawˇ ve mui hk'awˇ hpehꞈ-a ceˇ. Mvuhˇmiˬ chi ve naˇ yawˇ ve hkui kuˉ taˍ kuiˬ hpehꞈ-a ceˇ. Chi hk'a uˉ naˇ, nawˬ cuˇ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hui hui te la chehˇ g'a viˉ tuˬ le. A nyi chaw yaˇ maˇ te g'a. Nawˬ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ ve te tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ maꞈ heu. Awˬ ceuˬ ceuˬ naˇ hk'a peuˬ-a G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ taˍ yoˬ. Chi hk'a ngaˬ nawˬ cuˇ htaꞈ uˉ maˍ laˇ chehˇ yoˬ.